Good morning, fellow Ambazonians. Today na Sunday, number 7 day for this month for April 2024. My name na Capo Daniel, wuna own countryman, Sense Pass King. Wuna welcome to another episode of our daily podcast, a program wey be meant for give wuna the truth, for give wuna meaningful information, fact-based analysis, for help we as we dey waka for this journey to our freedom, to the independence of Ambazonia. Our good people at home and abroad, I bring wuna revolutionary greetings. We go start today for enter into very deep tori, even though na weekend wey we no dey put out major communication for give our people dem update. We dey just hear news say the ADF base wey e be remain now na eight soldier dem don remain for that base, wey dem dey waka terrorize people dem for inside Gozang. Dem don be ambushed by La République du Cameroun. We hear say dem don kill four of dem. We never get the details yet. We go dey bring the details for give am for wuna. E be very, very sad for see how wey one of the most biggest group, even though dem be don gather, dem no dey fight, but the propaganda wey dem dey do am, e be dey really propagate and portray strength for we for Ambazonia, for help we for push our struggle. E just be sad how dem don transform the whole thing for be wetin wey e be. We go start first with some video wey we don put am out, wey e comot for inside Momo, wey e show how wey population for inside Bifang, wey dem catch three ADF pikin dem, beat dem, kill am. The pikin dem wey dem come block road, the ADF don comot talk say that video na a fake story. I want for just correct the story, make our people dem understand. The people dem for inside Momo, dem don catch three ADF soldier dem kill am, according to the information wey we put am for outside. But the video wey we put am no be fake. Na video wey e comot na on the 2nd of January, wey the population dem be catch two ADF soldiers still for inside Bifang. Dem kill dem because dem be come for block people dem, dem be harass people dem during Christmas Day. So the video is not fake. That is just what happened. Na just say we put na the wrong video for explain wetin wey dey go on for inside Momo. The whole people dem for Momo, dem don reject ADF, dem don reject Ayaba Cho. And now even the ADF, just I be dey tell wuna, the IG people dem for diaspora, dem dey already collaborate with La République for help eliminate the ADF. The time wey dem be kill two innocent people dem for Gozang, palace pikin and one man for inside Gozang, lie talk say na black leg dem. The people dem for Gozang, all faction come to a conclusion say the ADF must go, because dem no be don ever love dem in the first place. Dem know say na a group of people wey dem dey come for come project the agenda of one man Ayaba Cho for terrorize their own people and for collect money. Dem no dey for fight La République du Cameroun in any significant way. So I be put out the information. The pikin dem for Gozang wey dem be dey for TTA, dem be don decide say if na say na ADF, Ayaba Cho wey dem know yi, e go come continue with ADF for inside Gozang, better make dem go join La République. Because of wetin? The ADF, the Ayaba Cho, dem be decide for start disarm their camp dem, dey take their weapon dem, dey maltreat their own pikin dem for replace dem for dey. Dem no be come for come collaborate. So the soldier dem for inside Gozang, majority, their big man wey be dey for dey, e be don go join La République, Captain Saviour, e don go join La République, e dey work with dem. The IG people dem too for dey, with the behavior wey the ADF dey behave, dem be don decide say make dem better sell the ADF than for left dem make dem dey suffer the way wey dem dey suffer. So that is what is happening already. So the whole Momo, e don already turn against the ADF because of their character and wetin wey dem dey do am. So that one na a fact wetin wey dey happen. So this story wey we put am no be a fake story. This is just what is happening. The ADF wey dem don come kill two innocent people dem for Gozang, now dem dey terrorize the people for Gozang, wey their own soldier, General Efang, e don die because of the killing of innocent people for Gozang. Dem don come again, dem dey still come block Gozang market, dey block road wey dey pass through Momo for go for Ekok Road. The population, dem don get enough. And you go feel say any man wey na normal human being, e go advise Ayaba Cho, but dem dey live in a war of their own. As I dey tell wuna, Ayaba Cho na a scammer. I go give wuna two point wey e prove say na scammer. Number one, dem beat yi for bar, wey e go fight for bar. E take bandage tie yi face. And that picture go dey for the podcast for today. Show am for Ambazonia say na La République come for come kill yi. So man wey if e can lie this type of lie for gain relevant, make people dem see like say na e be some strong man. Make wuna no feel say e no go continue for dey do those type of atalaku dem for dey project itself rather than for dey foster our struggle. So this is what is happening today. People dem wey dem don come for enter for struggle, for take their own personal interest put am for before, na yi dey make am our boy dem for ground zero dem dey suffer the effect. I go play the video wey the AGovC dem come make am for Gozang Market, make wuna hear, and then I go play Sikot Johnson because na yi be the most prominent Momo activist wey dey outside there. Make wuna hear wetin don happen before dem come kill the remaining ADF dem for inside Besi. News wey don happen yesterday for night. Make wuna hear a video wey the ADF soldier dem sef sef dem make am. No be say na some man force dem make dem make am. Dem make am, share am. The diaspora for ADF, na the instruction this wey dem dey give am for dem. Because you see am say dem share am also for that their TV network. Make all wuna listen, see whether any normal human being e no go know say Ayaba Cho e dey smoke na mbanga or e don lost yi sense. Wuna listen for video wey dem make am for inside Gozang Market. Ambazonians, wuna good morning. Today, the 30th of March 2024, na the voice of Commander Ground Zero, Commander General Sumanguru for inside Batibo, inside Momo here. I come for wuna today for give this special warning for the collaborator for La République dem, especially the one dem for Guzang, because I dey talk na direct for inside Guzang Market as wuna fit see am so. So the ADF, Ayaba Cho, e dey fight na the collaborator dem. E no dey fight na the Cameroon army. Wetin dem dey call am say collaborator? Collaborator for dem na any man wey e dey for Cameroon government or any man wey e dey work for Cameroon government. Dem no dey fight na the Cameroon government itself, na the collaborator dem, according to yi. So this one for yi no be a war even against the Cameroon army. Dem dey focus themselves na against people dem wey majority dem dey work with that Cameroon government, for example, the civil servant dem, na just for make their ends make e meet. Na just for make their ends make e meet. Some people dem sef dey wey their family member dem dey for Cameroon army, na for chop, no be for anything. The Ambazonian dem wey dem dey serve for Cameroon army, 90% of dem, dem no first trust dem for send dem make dem come fight for Ambazonia because dem dey support the struggle one way or the other, na their people dem. So Ayaba Cho focus for attack these people dem wey na a critical people dem wey dem fit destroy the struggle. Why? Because na our own people. If you start begin attack people dem wey dem dey for army, their family dem, you dey directly talk say make that army dem wey na Ambazonian dem, make dem join fight against we, and dem go win we because dem know we pass we. Na our own real strong head pikin dem dey for inside their own army. If dem decide say dem want for join the fight as dem don start bring dem back now, due to wetin Ayaba Cho dey do am, we don finish. But make wuna hear wetin wey the Ayaba Cho dem dey put am for their soldier dem, make dem come enter talk am for Gozang, publicize am for their TV. Wuna listen. I wan pass a message to the Momo people. As wuna don decide say wuna go collaborate with the enablers dem. Any one soldier fall again inside Momo, wuna know say Momo will be shut down. So the ADF, e dey admit say the people dem for Momo, dem don decide say dem go collaborate with the enablers dem, according to how e dey call am. That mean say dem sef sef dem dey accept say all man for Momo don already turn against the struggle. Wey na a very sad thing. I dey talk like man wey I dey fight for our people dem, I dey fight for our struggle. Dem don force our people dem make dem turn follow La République. Then the same time dem dey complain. Wuna no fit come kill innocent people wey dem never do anything. Then wuna lie on top of that die people dem. Do public execution in front of the taboo. Disarm their own pikin dem. Wey wuna no dey first fight against La République. Then wuna come burn palace for EY. Then wuna come talk say make the Fon e come apologize because wuna go kill people dem, expose wuna general, make dem come kill am. No be civilian dem, no be people dem for Momo. Na the ADF go disarm another Ambazonian camp, the TTA. Send the general make e go join La République. Dem tell yi say make e better go join La République. Na so so the ADF talk say better make wuna go join La République than say make other faction dem dey exist. Better go join La République or be their enemy. The Captain Savio don go join La République, dem don come kill General Efang. Instead for focus say you go go fight the La République or go fight the DDR, you dey come punish na the whole Momo population. Now the whole Momo, according to you, dem don go join La République. So what are you doing in Momo? If the population dem don decide say dem no go support you, dem go even go join na the La République. That for tell you say you don already lost the fight. You don already sell the fight for La République. Because of you, for 8 years we don dey fight this war. Momo and Gozang don be the most strongest place wey we dey fight and fight La République. The whole population for inside Momo na patriot dem. So if dem don decide for do wetin wey dem dey do am today, no be because say dem don sell the struggle, na say wuna don leave dem no choice but to do everything to protect themselves. Everybody get a right of self-defense. If wuna the ADF, wuna don start kill innocent people dem, dey kill their own pikin dem, dey come extort dem money in the name of a liberation tax wey dem no first get that money. That mean say wuna don put their own survival at risk. Dem dey take the necessary action dem for protect themselves. Wuna remember, time I be dey with ADF, wey we be get a lot of kidnapping for Foya. Edwin Ngang, wey na my own brother, inside the ADF meeting, e talk say e be better make the population even collaborate with Cameroon army, make dem eliminate the bad soldier dem wey dem be dey for inside Foya. That mean say e be be na an option wey we don accept am say the way wey the kidnapping be dey overgo, better make the people dem take protection for La République, make e stop. Because if the kidnapping continue, the heart and minds of the majority of people for Nkwen go be poison against the struggle. So for the sake to protect the struggle, the bad soldier dem wey dem be dey do the kidnapping, better make dem die. So this one no be something wey the ADF dem no know. So if dem dey send people dem make dem dey kill innocent people, dem dey lie say na La République, dey target all their own propaganda na against our own people dem. Wetin wuna expect? So wuna hear, wuna see how disconnected dem be for the rest of our population. One soldier will give 3 months for even all the villages dem, they will be shut down for inside 3 months as wuna don decide say wuna collaborate with the enablers dem. So the soldier dem wey dem dey talk say dem don die for inside the Gozang, na which one? Na which one wey dem dey talk? Before dem dey wan make the lockdown for last month, lie say na General Efang e cry die. Dem dey continue am again this month for begin make their money, dem lie say na General Efang e die. Wuna don take the struggle turn am into a cartel for begin make wuna money. Then wuna dey come back again, dey punish people dem. You no fit beat pikin, pikin dey cry. Then you dey complain say pikin dey cry, shut up your mum, no cry. You go beat am again more if e cry. That mean say na you get problem. Quarter need for comot come hold na you. So wuna hear. And as I dey for inside Guzang, as wuna see I dey dry so, na so e go remain till further notice. Till when the chief of Guzang, e go comot on social media, e apologize the Ambazonia Defense Forces and the entire. So dem talk say make Fon for Gozang comot come apologize for wetin? Apologize say wuna go attack another Ambazonian camp, disarm dem, force their own soldier dem make dem go join La République and kill wuna. Then Fon wey na man wey dey neutral, make na yi come apologize. Wuna noba first come apologize for the people for Gozang, for the innocent blood wey wuna don spill and the murder wey wuna don spill am for Gozang land. Wuna noba come apologize. Then wuna want make the force come stand for public apologize. So I want make wuna hear, fellow Ambazonian, the outing for Sikod Johnson, wey na yi be, I think, the prominent Momo pikin wey dey out there as an activist, wey e talk about this particular thing wey dey happen. And you go hear how wey yi sef dey talk say the Momo pikin dem fit fight. ADF Batibu, wuna feel say wuna over strong, right? Wuna feel say wuna dey chop iron. No be so? Yesterday, 30th, wuna come bang we as Sumanguru. Eight of wuna. No wuna pass. Wuna waka. Wuna feel say no man no dey see wuna, right? Wuna carry stand for that hill for Gornum. The story for there before wuna go market, go talk. Talk say make chief come apologize for wuna. So wuna hear the intelligence. Wuna dey boast all the things, so when King Kong come, wuna talk say wetin? How many of wuna dey again? Wuna visit that building dem since population don run run leave diaspora. Because the day ahead are bloody. See, I no fear nothing. I no get family. My mama don denounce me since. My mommy die when I dey 2 years. My papa don die. I no get no man. I no waka, I dey worry with ourselves. And you find out for the people now, extended people, the entire people for Ambazonia, until the last man standing, I go dey for the war. But for wuna, na the reason that wuna be take gun dem. We can't die without any, for wetin, say wuna gain wetin? The time for wuna na now. I call all dem Moghamo man wey you think say you like your people. Wuna like wuna support me. Wuna feel say dey so if tomorrow, who be this Sikod wey dey talk, na Sikod go succeed for take ADF out of Batibo, na yi go get credit. I no need the credit. I cry na for the people. The dirty job dem no be something wey some man dey happy for do am. Na time na now or never. Na like wuna come, na like wuna, no crocodile tears no go help anything. I for stand at alert and strong. So wuna dey hear, na the message that wey Sikod talk am. All the people for inside Moghamo, I mean the whole world, e don decide say the ADF must go. No be because say dem hate the struggle, no be because say dem no like the fighter dem. Na because the fighter dem don be turn against their population. Dem get leader dem for diaspora wey dem dey manipulate dem for attack our own population for no reason. So that is what is happening. Some people dem dey ask am for me say, Capo Daniel, e mean na say we di wan go join La République, you di wan accept devolution now, e mean na say this alternative solution. What is the solution then? If Sikod now, e dey say make ADF go, make dem wipe out ADF because of the interest of the population. Na a reflection of wetin wey dey happen for across Ambazonia. Wuna look for inside Akwaya area dey, how population dem dey glad how dem don catch Ako Giant. Wuna listen for Ako Giant yi speech. Ako Giant believe for yi heart say e dey fight na for the people dem. Even though wetin wey e dey do am, e dey destroy our population to the extent wey the population na dem catch yi for Nigeria, go hand am for inside Nigeria army before dem wan bring yi back for Cameroon. Wuna don hear one Ambazonian lawyer e comot talk say Nigeria don repatriate somebody wey dem catch yi for inside Nigeria, send am for Cameroon? Wuna don hear any man comot talk? Wuna don hear the Nigeria even pass through any judicial process before dem wan transfer Ako Giant from Nigeria to Cameroon authority dem? Wuna never hear, no? Na because say when something e bad, that mean say all man must stand against that thing. The Ambazonian fighting right now, as I dey tell wuna, e don already be derailed. 80% of the soldier dem, dem dey fight na for money. Dem dey kill na our own people. Dem dey attack na our own people dem. Look how many house wey dem don burn am during this year alone. And all these things dem, e no be na just something wey happen par hasard. No. From 2023, when I be tell wuna say we don lost international support, Ayaba Cho, the radical dem wey dem be betray Ambazonia for negotiation, dem go turn in desperation for start commit terrorism dem against our own people dem, for fight for dominance. Because why I be know, I be be na the person wey I be stand like the gap for fight and for suppress any ills dem. Because for liberate a people, the most important thing na for make sure say people wey dem carry gun, make dem no abuse am. But when the struggle, all man dey fight na for himself, all man dey fight na for him money, then how do you expect anything to succeed? No Ambazonian soldier or a leader can collaborate with another. How do you expect things to succeed? So people wey dey talk say make we go back for La République. No, wuna dey miss the point. We dey already go back. Our population dey don already turn. As wuna dey see am, e dey display for inside Gozang. In terms of the things wey indicator dem wey we dey monitor am, our artists dem, influencer dem, our celebrities, dem don already embrace the Cameroon flag now fully. The hesitation wey dem be dey hesitate am before, dem don already overcome am. So if we no make the concession dem wey I dey talk am now, we go get into the total loss scenario. When dem go wipe finish the ADF now for inside Momo, na who go win now? Wuna tell me na who go win, because the population want make dem go, and e need say make dem go. So na who go win? Na La République, no? We go ever get mop again for talk for inside Gozang? No. The population go come, dem go come dey under La République, dem go force for bend their back like how wey dem talk say na condition dey make njanga yi back e bend. Dem go accept La République sotey reject Ambazonia, sotey even that flag, dem go talk say dem never ever know, dem go swear God say dem no know national anthem for Ambazonia. We go become like the Sardina. So the example wey dey happen for inside Gozang, for inside Momo, my country people dem, wuna listen me carefully. Na the alarm wey I dey talk say e dey happen for the whole Ambazonia, wey all dey come, all our bargaining power, e don finish all. Wuna see for inside Bafut wetin don happen for our big man for dey, General Alhaji. Na yi be the biggest person for inside Bafut wey e dey mobilize soldier dem. Wuna see the small small attack dem wey dem be come carry am for town, come reinforce go town. Na yi be be the main person. How e don die? The intelligence wey I put am for wuna on the 30th, e dey talk say ADF dey plan for kam kill. I no be know say dem go kam kill yi na so. How dem do engage dem for kill dem? Na the same people dem wey dem burn their camion dem. People dem wey some dem even borrow money, put their house as guarantee for bank for take money go buy camion for carry sansan. Dem kam burn the camion dem. I even beg say make that camion driver dem leave am. Dem go leave am how? Na say dem go find other soldier dem with ADF dem, dem work with Cameroon army, dem kam kill Alhaji. So now Alhaji don die. Pikin dem for Gozang, for inside Bafut, Seven Kata, dem go already dey run. The same thing wey dey happen for Mezam. Na the same thing wey dey happen for Momo. Na the same thing wey dey happen for Menchum. Na the same thing wey happen for all over Ambazonia. I dey talk like wuna the most connected person wey my organization get the highest network for ground zero. That is what is happening. So we don already go down for Ore because people dem don already burst this canoe wey dey for inside. So when I dey talk say make we make the concession dem, no be because say I like am. Like how wuna dey hear Sikwa too dey talk say I dey talk something, no be because I like am. Na the job that for a leader, for make sure say when you see say things dey bad, you protect the interest of the people. You no dey care shame. No be say money, no man no fit bribe me. No be say money, na our love for our people and the soldier dem wey dem don die. We talk say make we make this decision. So even for the 1 year wey I run the campaign, say make we get direct negotiation, we don already win the international support for direct negotiation. E don start come now, the Cameroon government don decide for engage. We don already reach a position wey we be already talking for de-escalation measure dem, wey the international community dey already engage in practice for already put pressure for de-escalation. Wey we fit preserve this war, this struggle, for carry am move am for battlefield now, put am for negotiation table. Now, e be the way wey e be. But I fit guarantee our people dem say we no go abandon wuna. We go fight for make sure say our population go make progress for this struggle. Wuna like, wuna feel say, wuna think say, wuna maybe, wuna like, wuna talk, wuna do anything. But we get a bigger obligation because na we start this war. Na we mobilize our people dem start this war. I dey talk say na we because no be me one, but na we few dey wey we be stand for front. Talk say make people dem pick arms. No be that people dem dey kam stand dey talk say stick, groundnut. No. Na we mobilize people dem. Na we buy material for abroad, carry am go. Na we introduce IED for ground zero. Na we be model dem for sell our flag, for sell our anthem. So we get an obligation for finish this struggle in an honorable way. So make wuna know say we don be forced for do things dem because of the extreme wing dem for our struggle. So wetin wey Sikot dey talk, even though no be my friend, but e dey talk na the same thing wey I don dey talk for wuna. Say we need for take some decision dem because the extreme wings, the hardliners are terrorists. Like Ayaba Cho, they are killers, they are murderers. Who can follow somebody wey dey behead people, dem kam throway their head for road? Just like that. Kill innocent. Which normal human being, I mean, a decent person can follow Ayaba Cho? It's not possible to be decent and then you follow somebody who is like that. So we are forced to take this decision to protect our people, to protect the public interest. And it is the right thing to do. And I call on every Ambazonian to do the same. Every ADF soldier, if you don denounce and cut off yourself from Ayaba Cho, no be whether you like yi or not, but because of the thing dem wey e dey do am and e influence for ground zero. If you don do that, then you are a threat to the public interest of Ambazonia. And our people must take action. They must take action. We will preserve the interests of our public. We will make progress towards self-determination and bring tangible solution. I don't believe we should just accept things to remain like that permanently. We must take things to land the ship properly. Otherwise, we will get into total loss scenario. Those who think say make dem just continue the fight, than say make we make any compromise, better make we left the insecurity make e dey like that way. The insecurity do not benefit us in any way. It will not benefit us in the long run. It will transform our population into sardina, and that is the main reason why the Ambazonian People's Right Advocative Platform was born. That is the main reason we exist, and that is the solution we must bring to our people. Capo Daniel looking out for you, signing off.